Ахь аьллачарна дӀадолу-кх уьш. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ДӀадаханчу дарсехь вай тафсир суратул АӀла дӀадолийра вай. АӀла бохург сийлахь лекха волу АллахӀан цӀе ю-кх иза. Ва إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى элира-кх вай. سنقرئك فلا تنسى. Оха хьуна Къуръан хьоьга доьшуьйтур ду хьуна, хьуна даггара чу а дуьллур ду хьуна, хьуна дицлур доцучу агӀора. إلا ما شاء الله, хьуна дицдала АллахӀа лиъна доцург. إنه долчу хӀуманна тӀе нисвийр ву хьуна боху. И бохург ду аьлча, шарӀ, хьуна деш долу шарӀ атта хир ду хьуна, олуш долу дош атта хир ду хьуна, еш йолу Ӏамал атта хир ю хьуна. Дин лелочу хенахь олуш дерг дош ала, Ӏамал ян хьуна аьтту бийр бу хьуна аьлла. Ялсамани чу боьду некъ а, дуьненан, эхартан маслахьат а хьуна атта дийр ду хьуна аьлла вай. Тахана боху, айхьа дин лелийча тоьуш ма дац и? Дин лелийча хьеха дезаш а ву хьо. فذكر إن نفعت الذكرى. Хьехам берлахь, само елахь, хьехам беш хилалахь, хьехар деш хилалахь, маца? إن نفعت الذكرى. Ахьа хьехам бечу хенахь цунах пайда хир бу аьлла, хьан сатуьйсий лелахь. Динна дезаш волчун, Ӏилма лохуш волчун ло олуш хилла бах имам ШафиӀис Ӏилма. Хьаьгга волчун, хьашт волчун. Ахьа дин дийча цо пайда оьцур бу аьлла, жимма хьан сатуьйсий лелахь. Делахь цхьаццаболу Ӏеламнаха хӀун аьлла? Кхузахь лууш дерг пайда хир бацахь ма дийца бохург дац аьлла цхьаццаболу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча, ахь хьехам бича пайда хуьлучун пайда хир бу цунах, пайда ца хуьлуш верг вуй, тӀе ца лоцуш верг, тӀелоцучун пайда хуьлуш бу цунах. ТӀе ца лоцуш верг вуй, цунна пайда хуьлу аьлча, пайда хуьлу, ахь цунна бух хьуджат дӀахӀоттайо хьан аьлла. Ахь цунна дина, цунна бехказло ца йитина ахь цунна, довзийтина ахь цунна дин. Къематдийнахь АллахӀан гергахь цунна дӀакхачийдира аьлча, дӀакхачийдира аьлла йиш ю хьан, йовзийтира ахь цунна бакъо, йовзийтира аьлла, билгалдири, дира аьлла йиш ю хьан, цунна ала хӀума хир дац хьуна. Хьуна довзийтари, хьуджат дӀахӀоттари хьуна. Бери хьуна хьехам беш волу стаг. Харц дерг ма де, нийса дерг де, суннат хӀара ду билгалдири хьуна. Ала хир дац. Цунна ала хир дац. Хьуьнга аьлла, хьоьга бехк боккхийла дац, дӀа ца кхаьчна аьлла. Хьан ца кхаьчна аьлла, иза кӀелхьарвер вац. Цундела хьехам массарна бан безаш бу аьлла. Делахь дукха хьолехь боху, дукха кхузахь бац. Пайда хир бу, ахь хьехам бича ладугӀур ду, цунах кхеташ верг кхетар ву, ца кхеташ волчун дӀакхачалур ду аьлла, цигахь хьан дегайовхо елахь, хьехам бийр бу. Амма иштта цхьанна агӀор хьоьга ладугӀур долуш стаг цигахь вацахь, я аьллачунах кхеталуш стаг вацахь, тӀаккха ца бо ахь хьехам. سيذكر من يخشى. Ахь бинчу болу хьехамах, цунах хьехам хир бу хьуна, само хир ю хьуна, цунна пайда хир бу хьуна, хьанна хир бу хаьий хьуна? من يخشى, Делах кхоьруш верг вуй. Делах кхоьру а кхоьруш, ша вала везий хууш, ша АллахӀна хьалха, Ӏазза ва жалла, дӀахӀотта везий хууш, ша жоп дала дезий хууш, эхартахь тешаш верг вац, цунна ахь бича хьехамах хьехам, пайда хьехам хир бу хьуна. Цо тӀелоцур бу хьуна иза. Амма иштта волчу стагана ахь дуьйцург дуьйцур ду, пенах деш санна цхьа а пайда бац цунна. Хезар-м ду цунна, дагах кхетар дац цунца, Ӏамал еш хезар-м дац. Гур ду цунна, делахь а пайда оьцуш гур дац. «ويتجنبها الأشقى», ахь беш болу хьехамах генавер ву хьуна декъазниг аьлла. Декъазваьлларг вац, иза вер ву хьуна гена, керста стаг валахь. Я керста санна, оцу керста нахана тера лелаш верг валахь, цӀай бен цхьа бусалба йоцуш, я Ӏеса стаг валахь, фасикъ валахь. И санна болу наха, уьш ахь хьехам бечу хенахь уллехь ца совцало уьш. Церан оцу дуьненан, оцу шайтӀанаш гена баьхна, гал баьхна, дин дуьйцучу хенахь, цӀено луьйчу хенахь, боьхалла, оцу боьхалла Ӏеса чохь, куфр чохь, боьхалле чохь шайн луьйчуш берш буй, царна цӀена хӀума хьахийча, церан чуьра жинаш шадерг меттах долу церан уьш. Ца мега уьш, ца лало цаьрга иза. Къуръан доьшуш ца лало цаьрга, хьехам беш ца лало цара. Ламаз деш, дин лелош нах гича ца мега уьш. Хьерабуьйлу уьш. И санна болу наха, уьш декъаза нах бу, декъаза бер болу нах бу, уьш гена бер бу хьуна оцу хьехамах. Цундела хьехам бечу хенахь цунах пайда оьцуш боцу нах хуьлий? Пайда буй цунах, пайда ма бу. Ахь царна хьуджат дӀахӀоттийна. АллахӀан гергахь уьш кӀелхьарбовр бац. Хьан кхачира, кхачира. Хьехам бира, бира. Нийсо йовзийтира, йовзийтира. Билгалдира, дира. Алиш хир яц церан. Хьо хьайна тӀаьхьа кхочушдина ваьлла хир ву, царна бехказло хир яц. Ну, уьш Ӏамалур бац цунна уллехь. Делах кхоьруш верг бен хьан хьехаме ладугӀур дац цунна. «الذي يصلى النار الكبرى». Иза хьехамах гена волуш верг мила ву хаьий хьуна? Ву хьуна жоьжахати йоккха йолу цӀе юй, къематдийнахь хир йолу жоьжахати юй, цу чу. Цу чу а бахана, цу чуьра йовхо ла езаш берш бу хьуна уьш, и ловрерш бу хьуна уьш, Ӏовша езаш берш бу хьуна уьш баха. Оцу дуьнен чохь йолу цӀе муха аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, эхартахь йолу цӀе юй, цунна 70 дакъа хилча, царах цхьа дакъа бен дац аьлла. 70, то есть 70 частех цхьа часть бен яц кху дуьнен чохь йолу. «إنها لكافية يا رسول الله», аьлла асхьабаша. И цхьа дакъа бен дац, хьан кхача ма ю-кх аьлла. Хьажал, цӀе а латий, цу пӀелг лацийла хьажал хьан латталой. Иза эхартахь йолу цӀе юй цунна, 50 дакъа дича цунна цхьа дакъа бен дац хьуна. ТӀаккха лалур юй вайга иза? ТӀаккха Дала бохург дан дезий вай, пайхамар бохург дан дезий вай, тӀедехкина фарзаш кхочушдан дезий вай, къиношха гена довла дезий вай, эхартан ойла е езий вай, дегӀан лаамаш юхатоба безий вай? ХӀетте-хӀетте дахар дӀадер долу хилча, хьо маца ве хаьа, хьо маца ле хаьа, хьанна хаьа вай маца ле? Тахана ву ца хаьа хьуна кхана ву, тахана ву, хӀинца кхана авари йина вала йиш йолуш ву. Я тахана буьйсанна дӀавижина Ӏуьйранна сама ца вала йиш йолуш ву. Вай шадерш. ТӀаккха жоьжахати чу вахча дӀадаьллий, ца даьлла де. كلا والله. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. Цу чохь, жоьжахати чу вахча, и Ӏовша еза цунна, и ла еза цунна, и цунна чуьра йовхо, йоккхал чӀогӀа ю бохуш вай цӀе ю иза. Я велла дӀа а ца волуш, я денвелла дӀа а ца воьдуш, паргӀат ца волуш, Ӏазапехь кӀел цо иштта заманашкахь лаьттар ву-кх иза. Жоьжахати керста стаг валахь, цкъа а хьалавер а вац цу чуьра. Бусалба валахь, даггара цо ла илаха иллаллах аьлла, АллахӀ ша цкъа а вуьтур вац цу чохь, массо а хенахь вуьтур вац аьлла. Веллачул тӀаьхьа дӀадолуш ду моьтту керста нахана, шадерг дӀадолуш дац дера. Веллачул тӀаьхьа бен дӀадолуш дац дера. И веллачул тӀаьхьа вай мел долу дахар дуй, хьуна хуьлуш долу дика, хьо декъаза вер валахь, декъала хир валахь, шадерг дуьнен чохь яьккхина йолу хан юй, цунах хоттаделла лаьтташ ду. Велча дӀадер ду моьттуш волу хӀара дех, хӀайхӀат. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. Жоьжахати чохь белла дӀа а бойр бац уьш, паргӀат бойр болуш. Велча стаг паргӀат ма волий, дуьнен чохь ма волу, дуьненан Ӏазапех велча стаг паргӀат волу. Эхартан Ӏазапех ма ца волу. ولا يحيا, я денвелла, Ӏазапех паргӀатваьлла, дена а лур вац и, ялсамани чу а вахана, хӀума хир дац цунна. Массо а заман чохь дийна а волуш Ӏазапехь хир ву-кх иза. Цо Дала бохург ца дахь. Ва Дала шен Делан хьехамах генаваьллехь, букъ тоьхнехь, дин тӀе ца лаьцнехь, харц динехь. قد أفلح من تزكى, ма декъала хилла-кх шен дегӀ цӀандина верг, тоба дина, керстаналлах, Ӏесаллех, къиношех. Оцу боьха мел долу хӀуманех цӀанвелларг вац, ма декъаза хилла-кх. АллахӀна тоба ди, АллахӀца иман диллина, дика Ӏамалш еш, Дела хьеха а веш. Шен дегӀ цӀандинарг вуй, Ӏибадатца, АллахӀ цхьаъ варца, пайхамаран суннат ледарца, ма декъала хилла, АллахӀа боху декъала хилла, ма декъало ю цунна. ТӀаккха «وذكر اسم ربه فصلى», шен Делан цӀе а йоккхуш, цул тӀаьхьа ламаз деш. Хьо цӀан, тоба до, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, къинош цӀанло, цул тӀаьхьа Дела хьехаво ахь. СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар. Дела хьеха мел ву, тӀаккха ламаз дан дог догӀун. Дикачу Ӏамало, вай ма аллара, дикачу Ӏамал тӀе вуьгу, цо кхин а дикачу Ӏамал тӀе вуьгу, иштта воьда, ялсамани чу воьда, некъа тӀе волуш ву. Дела хьаха а вина, Дела хьехаво, тӀаккха хӀун до? «فصلى», тӀаккха ламаз тӀе ма верза иза. Дела хьахийначул ийман хьаладовла, тӀаккха ламаз дан лаьа, ламаз тӀехь ийман хьаладовла, тӀаккха марха кхаба лаьа, тӀаккха бусалбанийн гӀуллакхе хьажа лаьа, тӀаккха эхартахь кхин а шена ял хуьлуш долу хӀуманаш ял Ӏибадат дан лаьа цунна. Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, пайхамар аьллачу хенахь, къематдийнахь нах кхойкхур бу цу дина Ӏибадатига хьажийна. Фарз шена тӀехь дерг кхочушдинчул тӀаьхьа, тӀаккха суннат ламаз тӀехь совбевллаш буй, цхьаберш суннат марха кхобуш берш. Ар-Райян аьлла неӀ хир ю ялсамани бархӀ неӀ, цу чу гӀо кхойкхур бу. Цхьаберш суннат ламаз деш, тахӀажжуд деш. Ас-сала, ламаз цӀе йолуш неӀ чу гӀо кхойкхур бу, ялсамани чу буьгучара. Цхьаберш гӀазот деш, жихӀад неӀ чу гӀо кхойкхур бу. Цхьаберш иштта марха, цуьнан Ӏамалшка хьажийна. Абу Бакр Сиддикъ цо аьлла, радияллаху Ӏанху: «Я РасулаллахӀ, цхьа а ван вуй оцу бархӀ неӀар чу гӀо кхойкхур волуш?» Хьажа, цуьнан хӀиммат. Цуьнан лекхара цуьнан хӀиммат, хьажа, цуьнан ша ялсамани чу вахча кхачам бац цунна. Оцу ялсамани чу воьдуш уггар лахара, лекхара дарже кхача лаьа, пайхамарс Ӏама ма вина хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا سألتم الله فاسألوا الفردوس الأعلى». Шаьш Деле доӀа дечу уггар лакхара ялсамани ехалаш аьлла. Гойн, муха хилла цуьнан хӀиммат. Цундела цо пайхамарца цхьа дийнахь хаьттинчу хенахь, ша уьш хаттарш дийр ду шуна, жоп лолийша шена. Тахана буьйсанна денна хьайина ламазашца Абу Бакр сийна хилла. Тахана марха лаьцна Ӏуьйренга мила ваьлла? Абу Бакр ваьлла хилла. Цхьаболчара цхьа Ӏамал еш хилла, кхин ца еш хилла. Кхин гина хилла, важа ца гина. Цхьацца еш хилла церан. Ну, шадерш цхьаьна кхоттаелла. Ламаз цо дина, марха цо лаьцна. Тахана малхбале Ӏуьйра ламаз жамаӀатца хьадина. Малхбаллалц Делах хьахьехна. Дуьхьал ламаз хьадина. Бусалбанийн гӀуллакхе мила хьаьжна. Цомгуш верг волчу мила вахана. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан мел аьлла долу хӀума деш дина хилла-кх цо. Ойла е. ТӀаккха цундела пайхамарс муха аьлла цунга? Цхьа а вуй оцу бархӀ неӀ чу гӀо кхойкхур волуш аьлча? Хьо хиларе сан туьйсу аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вукху риваятехь хьо ву-кх аьлла. Дин уммат иймани, Абу Бакр иймани уммат терзан тӀехь везча, Абу Бакр иймани уммат, иймано уммат ийман дац охьатаӀор дара аьлла. Радияллаху Ӏанху. «لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا». Со накъост лоцуш валахьара, цхьаъ накъост сайца валахьара, лело вала, Абу Бакр накъост лоцур вара ша аьлла. Делахь а, Абу Бакре хӀума аьлча: «هل أنتم تاركو أصحابي؟» аьлла. Шу дуй сан накъостий? Ӏад буьтий аша сан накъостий? Ӏад буьтий аша, аьлла цо. Къовсавелларг цхьа волчу риваяташкахь Халид хилла боху иза, Абу Бакрица къовсавелларг, радияллаху Ӏанху. Цундела хьо дика Ӏамалш йой, цхьа дика Ӏамалш тӀе вуьгу хьо. «وذكر اسم ربه». Хьехам хилла, хьехам ладоьгӀна цо. «قد أفلح من تزكى», цӀанвелла иза, тоба дина цо, астагӀфируллахӀ дина цо. Цул тӀаьхьа Дела хьехна цо. «وذكر اسم ربه». Цул тӀаьхьа ламаз дина цо. Иза уьш декъала хилла нах бу боху. «بل تؤثرون الحياة الدنيا», амма аша ца леладо-кх аша иштта. Аша Дела хьехавеш, тоба дина, цӀанделла, ламаз деш, Ӏибадат дӀа ца доьлху шу, аша хӀун до? Дукхах долу адамаш хӀун до? Дуьнен чохь долу дахар хьаладоккху аша. Рицкъан тӀехь довлу шу. Эхарт дицдо, дуьненахь сакъе лаьа шуна. ДегӀан там лоьху аша. Дуьнен чохь долу дахар хьаладоккху аша. Хьо иштта ву, ахь эхартахь дерг, дуьнен дерг, шина хӀума дӀайиззалуш ву. Хьо дуьнен тӀе верзи, эхартан гена волуш ву. Эхартан тӀе верзи, дуьненан гена волуш, иштта хьадогӀуш ду хӀара. Дукхах дерш дуй шу, дуьнен тӀехь долу дахар хьаладоккху. ХӀун ду хаьий шу хьаладаккхар? Эхартахь дерг хуьлуй ца хаар бохург ду иза. ХӀара гуш ду. Весташ ма аьлла, лучше синица в руках, чем журавль в небе бохуш санна ду иза. Цундела дуьнен чохь дерг хьаладоккху аша боху, дукхах болчара. ТӀаккха хӀун до аша? ТӀаккха дика дерг хӀун дара? «والآخرة خير وأبقى», эхартахь дерг дика ма дара шуна хаахьара, цигахь АллахӀа шуна лур йолу ял юй, дика яра, «وأبقى», массо а хенахь лаьттар йолуш яра. Дуьнен чохь ахь мел дукха сакъерахь, мел кхерар ду ахь. Хьан дуьнен чу йоккхуш йолу хан бен, и дуккха дуьнен чу йоккхуш йолу хан юй, цхьа жимма бер долуш дӀа йоьду ахь. Цул тӀаьхьа, воккха кхиъначул тӀаьхьа, мел хан ю иза, 10 шо кхаьччул тӀаьхьа. 30 шо кхаччалц ерг ву хьо жима оцу юкъахь. Цул тӀаьхьа чу воьдуш ма ву. Къаналле воьдуш ма ву, могушалла дӀайолу хьан. Меш ван ега хьан. Когаш тӀехь дика ца лаьтта хьо. Массо а энаш ийза до хьан вукху мел хуьлу. ТӀаккха йиъна, хӀара йиъниг деттоьхниг ца мега, кӀониг ца мега бохуш, яамаш ца яьлла хьоьга. Хьо сакъоьру, хьуна делахь хьо мича воьдуш ву хьо? ويرد إلى أرذل العمر, уггар цхьа хӀуманна пайдина воцчу наха лела а веш, маттахь веш, иштта дакъаза долу кхахь вукху. Хьо сиха велла дӀаваьлла валар бохуш Ӏаш хир бу цхьаццаберш. ПаргӀат лело бале а ваьлла, хьох бала а хуьлий. Хьо вала ца вала гӀаьрчӀе, хӀуъа цхьа де даьхна кху чу мел чӀо цомгуш вала, ваха гӀаьрчӀе лелаш хила там бу. Ваха хир вац Делах кхоьруш вала, Ӏибадат деш хила. من أحب لقاء الله، أحب الله لقاءه. АллахӀна дуьхьал ваха лууш верг вуй, АллахӀна лаьа шена сиха дуьхьал ваийта. Цундела пайхамар ша ларло хьоьца царна, иза къаналле ша кхачарна, шен дегӀан дан дола а доцуш. Цундела, 63 шо долуш дӀаваьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дукха ца ваьлла. وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا. Эха дуьнен чохь долу дахар хьаладоккху аша. والآخرة خير وأبقى. Ялсамани чохь дика хӀума дара шуна. Цигахь долу ниӀматаш, хьажа, ялсамани чу кхаьчча хьо, цигахь долу хьуна хӀун ниӀматаш хуьлу? فيها ما لا عين رأت. Цхьана бӀаьргана гина доцуш долу. ولا أذن سمعت. Цхьана лергана хазна доцуш. ولا خطر على قلب بشر. Цхьана ден дага деана доцуш долу ниӀматаш ду цу чохь. قطوفها دانية, цигахь стоьмаш тӀегӀерташ бу. ХӀунда цхьа сом баа дагадений, малам бен хьала а веана, хьабаккха безаш бац хьайца. ХӀаьта боху хьуна, хьан уьйцу дакъолахь. ЦӀа биъна болу чам ца хуьлу шолгӀа буучу хенахь. ويطوف عليهم ولدان مخلدون, кегий бераш дац, уьш ду цу яамаш лелаш, иштта тӀе лелаш. وزرابي مصفوفة, иштта дӀахӀиттина, яамаш гӀайбиш ду хьуна тӀехь Ӏуьллуш ву. وكواعب أترابا, кегий болуш, цхьана бессар болуш, кегий болуш хӀусамнаной бу. حور عين, бӀаьргаш. Муха ду церан? Гонах кӀай ерг, чӀогӀа кӀай йолуш, чуьра Ӏаржийниг чӀогӀа, чӀогӀа Ӏаржа йолуш, даккхий бӀаьргаш долуш ду бераш ду цу чохь. ТӀаккха. ЦӀаллиг цкъа гӀайгӀа яц хьуна, бала бац хьуна. لا تسمع فيها لاغية, эрна къамел дан а дац цу чохь, пайда боцу къамел дан а дац цу чохь. Оьзда доцу къамел дан а дац цу чохь. Чечкъуьш бац, марш йоккхуш бац, цхьа а хӀума дац. Еана яамий, кхиа дог дохуш, уггар мерзиг бен юуш яц ахь. فيها فاكهة مما يتخيرون ولحم طير. Хьуна безачу тайпана стоьмаш бу хьуна цу чохь. Хьуна дезачу тайпана жижиг ду хьуна цу чохь. Я еана яам жимма цхьа. Хьуна цунах хьацар долу, я хьацарах миск хьожа йохуш, кхин а гондахь, яам мел ю гондахь хаза хуьлуш ду хьуна. Иштта массо а яа дог довш а ву. Массо а заман чохь лаьтташ ву хьо иштта. Цкъа а къанлуш вац уггар хенан метта хӀоьттина жима волуш. 30, 33 шо ду кху цигахь. Воккхалуш вац хьо, къанлуш вац хьо. Оццул долу ниӀматаш дац уьш ша. Уьш дита а дитина, дуьнен чохь хӀу ю ца хууш хьай. ولقد خلقنا الإنسان في كبد. Адам ша кхоьллина халонехь, массо а хенахь ахча даккхар, бохча даккхар, дуьнен тӀехь ваьлла, эхарт дицина лелаш ву хьо, оцу дуьнен вацуш ма ву хьо. Вацуш ву хьо цо. Ца тоьу хьуна. Хьуна хьайн доьзал тоьуш долу хилча кхачам бац хьуна кхин. Хьервала лаьа хьуна, шорта даьхни хилийта лаьа хьуна. Вай хьо даьккхинарг даа ларуш вац хьо. Ваха а йиша гергарчунах деца, неца йишта ваха а хан яц хьан. ХӀун дахар ду иза? Хьарам-хьанал ца къасто ахь. والآخرة خير وأبقى, эхартахь дерг дика дара хьуна. Массо а лаьттар долуш ду хьуна. ДӀадолуш долу мел дукха делахь а иза, цунах хьуна там кхоччуш хуьлуш ма бац. Ялсамани чохь дерг цкъа а хеташ дац. إن هذا لفي الصحف الأولى. ХӀинца вай бина болу хьехам бацара. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى бохуш дийцинарг дац. Ма декъала хилла-кх цӀанвелларг къиношех, цул тӀаьхьа Дела хьахийна, ламаз деш, бохуш болу ша дерг а, массо а хӀума эхартахь дерг гӀолехь ду бохург, иза хьол хьалха баьхкина бу ИбрахӀим-пайхамар, Муса-пайхамар, церан тептарш чохь, жайнаш чохь яздина, билгалдина ду хьуна ша дерг боху. صحف إبراهيم وموسى. Ша дерг долуш ду хьуна. Лекха волчу АллахӀа Къуръанах кхетам лойла вайна, дешар лойла вайна, дийнахь, буса а доьшучарах хуьлуьйтийла вай. Лекха волчу АллахӀа кхунца Ӏамал яр лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа кхунца царна дахар лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа кхунца царна далар лойла вайна. Лекха волчу АллахӀа вай гӀайгӀа а, бала тӀебеанчу хенахь Къуръан царна АллахӀа дӀаайбойла вайна иза. Вай дахар масе беркате дойла. Осала хӀуманаш, пайда боцурш, ледармаш цӀандина, къинош цӀандина, хӀара Къуръан тӀе а дерзина, дин тӀе а дерзина, дуьненахь, эхартехь а дахар ирсе долуш дӀахӀиттойла цо. والحمد لله رب العالمين. ХӀинца жима хаттар шина, жоьпаш дала дерзо вай. Хаттар шун кӀелара дӀадойла хӀинца. Сату гӀерташ дукха до ламаза, фарз ламаза тӀехь сужудехь доӀа дан мегий. Фарз ламаза тӀехь сужудехь доӀа дан мега Ӏарбо маттахь. Пайхамаргара деана долу доӀанаш дуй: سبحان ربي الأعلى. Хуьлийла иза. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. Хуьлийла иза. سبحانك اللهم وبحمدك، اللهم اغفر لي. Хуьлийла иза. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي. اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله. Пайхамар деана долу доӀанаш дан деза фарз ламаза тӀехь. Суннат ламаза тӀехь хьайн маттахь дан йиш ю хьан. Иза уггар чӀогӀа дерг ду. ТӀаккха Ӏеламнаха фарз ламаза тӀехь мегар ду аьлларш а бу, делахь а волахь дерг фарз ламаза тӀехь Ӏарбо мотт бийца бийцар. Суннат ламаза тӀехь нохчийн маттахь хьайн дезарг доьхур ду, тахӀажжуд тӀехь, духьа тӀехь. والله تعالى أعلم وأحكم. Гергарчу нахана юкъахь цхьа къовсам хилла боху. Цхьаболчара ламаз ца деш, ледарло еш, мало еш бахьана долуш. Цхьаммо аьлла боху, пхи ламаз кӀезиг ду-кх, пхи ламаз кӀезиг дара-кх вайна аьлла. Кхин а дукха хилча, дан мегар дара-кх уьш аьлла-кх цо. В том плане, что это не трудно, это посягательство на права Аллаха. Дуьххьара цхьа иштта дуьххьара къийсабаларш дуй, цхьа дешнашах къийсабаларш, иштта хила дезаш дац вайн юкъахь. Цхьа жима хӀума долуш, мегий, ца мегий бохуш, даккхий къийсамаш лелабара вай. Иза дика нийса вай дийцар, динехь къийсавалар, къийсабалар, хӀуманаш дика дац, дика лоруш дац. ШолгӀа, цо аьлларг дош хӀун лууш ву иза? Нагахь санна, ялх хила дезаш, хила делахьара, дика хир дара вайн ламаз цо бохуш делахь, маслахьат дукха хир дара, иштта нийят долуш цо аьллахь, иза мегаш дац. АллахӀ хьакъ ду, АллахӀ ву хьуна ламаз, хьуна шарӀ динарг, хьуна хьарам динарг, хьуна хьанал деш верг, иза АллахӀ хьакъ ду, цунна цхьанна бакъо яц, даккхий мегар дац иштта хӀума ала. Иза дин чу араволуш хӀуманаш яха ду. АллахӀа хьанал динарг хьарам дар, АллахӀа хьарам динарг хьанал дар. АллахӀа дин тӀе харц кхоллар, доцург динехь ду аьлла. Иштта алар. Иза, амма цо иштта ца боху иза. Цо бохуш дерг хӀун ду, со хаттар хӀун ду? И пхи ламаз чӀогӀа хала деш ду иза. Кхин а сов хилча а дан дезаш дара-кх уьш цо бахахь, иншааллахӀ, галдаьлла ма дац Дала мукъ лахь. Делахь иштта хӀума ца аьлча гӀолехь дешнаш ларъян деза. والله تعالى أعلم وأحكم. ЙоӀ нана евза. ЙоӀ нана евза боху. ЙоӀ хьенан мила ю а хаьа боху. Яло, йола, яло, йола, ю гергарло таса лууш хилча, цига и бахьана муха дича гӀолехь ду? Цхьа зала эцна бохуьйту-кх вай, зуда ца бохуьйту вай. Оцу йоӀ нана тӀе, нане гӀиттина, йиша гӀиттина, кхидерг дан гӀиттина, иштта дӀахьа дийр ду-кх. Иштта дара, важа дара, тхо хӀорш ду, тхо хӀорш ду. Иштта зала эцна даьхкинера аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа йоӀ кӀант гайтина цхьана агӀор. Уьш реза балахь, зала дийр ду-кх цара. Кхин хала хӀума ма дац иза. Тахана мотт а метта, и цхьа дукха къамелаш ца дича, цунна зало ца хуьлу. Хуьлу зало, хуьлу, хьал дуьйна хила хуьлуш хьа а даьхкина. ШарӀангахь дерг хӀун ду? вовза везий, довза дезий боху, и бух болуш хӀуманаш дац уьш. ХӀунда вай адам девзар дац, вовзар вац, везор веза, езар еза бохуш долу. И шадерг шайтӀанера хӀуманаш ду уьш. Уьш хьарамнаш ду, вай хӀу хьаъа дийча. ШарӀангахь гар ду. Гар. ЦӀа шозза вахана вистхилар, могуш-паргӀат хатта гӀиллакх хӀума ду, иза уллехь кхин цхьа а волуш хаттар. ХӀинца махьрам волуш нах ца кхета, уллехь махьрам волуш аьлла. Делахь а, юкъахь а махьрам ца хилча, шаьш ца хилча мегаш ма дуй. ЙоӀ царна дейиш хилар, ненаш хилар, я цхьа иштта, цхьа хилар. Я хьуьйра царна хилар йиш, хьай. Йиш хилар, шича хилар, йиш хилар, нана хилар, цхьа хилар хьуьйра царна. Иштта цхьа биста хилла, цӀена дӀадолийча, цӀена чаккхе хуьлу цунна. ما بني على الباطل فهو باطل олу Ӏеламнаха. Галдаьллачул тӀаьхьа динарг галдаьлла хуьлу аьлла. Цунна беркат ца хуьлу. Ма хуьлла цхьа цӀена агӀор дӀахьовса деза. Вай дам ца до иза. Вайн всё равно цхьа къамел ца дича гӀуллакх хуьлуш дац-кх вай. Ну, иштта дика шайтӀане ду вай массарна хаа дезарг. Массарна хаа дезарг, шарӀо хӀиттина долу дозанаш лару деза. Ларийча беркат хуьлуш хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Адамех кхерар ширк дар дуй? Кхерар Ӏеламнаха шина декъе бу. Хавфун табиӀи хуьлу, обычно болу кхерар бу. Цхьа хьо жӀаьлех кхеравалар, я цӀоькъаламах кхеравалар, я текхаргах кхеравалар, цӀерах кхеравалар, иза обычно болу кхерар бу, иза галдаьлла ма дац. Амма хьо цунна муха кхоьруш хила там бу? АллахӀга далуш доцучу долуш цунна дало аьлли, я иштта болчу хӀуманашех хьо кхерар, и ду иза, оцу стаго цхьа хӀума дина, хьуна цхьа дахар хьан галдер ду, цхьа, муха эр дара иза, цхьа бозбуунчаллаш жанаш лелийна хуьлийла иза, цхьа кхидерг хуьлийла, кхидерг хуьлийла, цхьа иштта нахе далуш доцуш долуш ас адамо шен хьайн далур ду аьлла кхерам, и бу Ӏеламнаха дукхахьолахь буьйцуш берг, иза ширк ду бохуш дерг. Цхьа согӀу, цхьа къайлахь, цхьа магийш лелайо цо, я кхидерг до цо, я адамаш далуш доцу хӀуманаш цунна далур ду аьлла. Цхьанна дерг цхьа хӀума далур дац АллахӀ пурбанца бен. И бу и кхерам. А так, хьуна хаьа, хӀара стаг зуламхо вуй. ХӀара стаг нахана тӀекхийча ву, ницкъ болуш ву, тӀаьхьахӀитта нах болуш ву, я кхидерг ду, зуламаш деш ву, дӀавуьгуш ву, чутухуш ву, кхидерг ву. Оцу нахах хьо ларвалар, иза ширк дац. Иштта ларвала везаш ву хьо. والله تعالى أعلم وأحكم. Как быть, если муж говорит со всеми подряд и врёт, даже если примерно узнала? Со всеми говорит подряд. Зудчуьнца къамел до бохург хир ду хьан иза. И врёт даже примерно. ХӀун дан деза боху ахь? Насихьат дан деза, иштта мегаш дац боху Ӏеламнаха. ХӀара хьарам ду боху, иза а ду боху. Цунах вай доьзалчу беркат хир дац. Хьо зуда ялош гӀерташ валахь. Иштта ца яьлла, зуда ялош хенахь цхьа иштта, цхьа бусалба динехь лелабеш болу некъаш бу, ахь лелош болу бусалба динехь болу некъаш бац. Хьарамчу тӀедуьгуш, ахь хьан ийман гӀийла хилча, ахь хьарамчу лелийча, вай доьзалчу беркат хир дац аьлла. Иштта хьехар до ахь, шолгӀа доӀа до Деле, иштта нисвар, хьанал, хьарам къастуш, новкъа тӀе ваккха. КхозлагӀа хьо а нисло. Цо и хӀуманаш леладора бохуш, хьо ца лела, цунна телефон тӀехьа а яьлла, телефон чу хьоьжуш. Цу хастаг дуьйцура, цо мел лела, цунна гӀалатчу нахе дуьйцуш а ца лела хьо. Иштта цо къахьарчийна, цо ца къахьарчийна аьлла, ахь цунна хьакъаш ахь хьаьрча ца деза-кх. Иштта хӀораммо шен-шен тӀехь дерг лару деза, والله تعالى أعلم وأحكم. Сийсча йора, чӀогӀа. Хьуьжар хьоьхуш мац, хьуьжар пока яц. Боберан къахетар, халахетар дар къа дуй, къа ду дера, бусалба стагана халахетар ду доккха. Ибн Ӏаббас олуш хилла, ма веза хьо КаӀба, КаӀба олий. Оцу чохь, и КаӀба цхьа баьлча хьадис ду олий, иза мел бохуш хьадис ду, но Ибн Ӏаббасигара деана ду иза. И КаӀба массийттаза йогӀур яра ша, цкъа бусалба стеган дог ца дода олуш хилла боху. Бусалба стеган дог лардара иза хьурмат доккха ду аьлла. А бобер ойла е, бобериг коьрта. Ана, бобериг хьажа, ана ва кафилу ятими кахатайни фил джанна. Со и бобериг хьош верг иштта хир ялсамани чохь, оццул чӀогӀа ял ю цаьрга хьажар. А царна зе дар иштта къа доккха хир ду кхечаьрчул а. ГӀийла ма бу уьш. Царна сагӀа ца лучаьрга АллахӀа Къуръан чохь муха вийцина аьлла: церан даьхни дууш верг, царна бал ла тукримуна ал-ятим. Аша боберий царна, цаьрца комаьрша ца хуьлуш ю. Церан сий ца до аша, церан лерам ца бо аша. Царна цхьа хӀума ла ца ло аша аьлла, бехк баьккхина цо. А царна зе дар муха хир ду иза? Иза кхин а доккха ду. АллахӀа Ӏалашдойла вай. Доьзалхочо хилла доӀа ала, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ бохуш доӀанаш дуккха тобанаш тӀе хӀора тахӀажжуд хьалагӀуьттуш. Къулту я къавми истагъфиру раббакум, ас элира сайн къомега Нухьас, шайн къиношна гечдар де, хӀун хир ду, юрсилис самаа Ӏалайкум мидрара, стигала догӀа доьттар, шортта рицкъаш хьалдуттар ду шуна, ва юмдидкум би амвалин ва банин, даьхни лур ду шуна, доьзал лур ду шуна. Шортта тобанаш тӀе хьан къиношна Дела хьехаве, ахча, даьхни лур ду хьуна, доьзал лур бу хьуна, иншааллахӀ. Аллах не меняет положение людей, пока они не изменят самих себя, боху, цунах муха кхета веза боху. Цунах муха кхета веза? Хьо хьайна тӀехь болх бан безаш ву. Хьо хьайна тӀехь къахьега дезаш ву. Хьайна тӀехь хьо вай хӀора, вай нисдала хьовсий, вайна тӀехь болх бан хьовсий вай. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла вай юккъера долу хьал а нисдийр ду ша боху. Тахана вай шена тӀехь болх а ца беш, вай нахана тӀехь болх бан гӀерташ, доьлхуш, цӀийзаш, тхан массо а стаг бехке хеташ вай лелий, хьал хийцалур дац боху цо. Болх хӀораммо шена тӀехь болх бан беза. АллахӀа цуьнан юкъаметтиг нисъян еза. Массо а Дала АллахӀа суна тӀе хӀун диллина те? АллахӀа цхьаъ вар диллина, шеца накъост ца веш. Цу пайхамар къобалвеш, пайхамар суннат тӀехь латта аьлла цунна. ШолгӀа ламаз де аьлла, муха дан деза те ламаз, суннат дерг, фарз дерг, рукн ерг, ваджиб ерг, суннат дерг лардеш. Цул тӀаьхьа хӀора мархи батт кхобуш. ТӀаккха шен даьхни далахь, цу тӀе закат луш, таро елахь, хьаьж цӀа Ӏумра тӀе оьцуш, цӀанлуш. Цул тӀаьхьа хьарам дерг хӀун ду АллахӀа, ширк ма де аьлла, АллахӀца накъост ван ца веза, хӀун дича хуьлу ширк? Я Ӏамадде цунах ларлуш. Кхин хӀума ма де аьлла, къаькъа ма мала аьлла, кхин хӀума зина ма де аьлла, хӀума лачкъа ма е аьлла, кхидерг оцунна ша ларлуша, хьайн хьалха дехьа долу хьол дӀанисдо яхь, тӀаккха хьан чохь хьал дӀанислур ду, лулахошка хьал дӀанислур ду, хьегӀар а беш, хьайна тӀе дӀахӀоттинчул тӀаьхьа, хьан чохь, хьан лулахь, хьан йистехь, иштта АллахӀа хьал хуьйцу боху. Цундела вай шен дегӀа тӀехь болх беш ца хилча, хьо иштта массо а иштта лаьттар ву боху, хьан хӀума хьал талур дац хьуна боху дуй. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Цхьа шо долуш къамел дан волавелла, юха цул тӀаьхьа заикаться дан волавелла, сглаз хила йиш йолуш ду. Цундела, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ, дуккха бахийталахь, мотт хууш валахь. БӀаьрг хилчунга дуккха ца, бӀаьрза ца ало иза. Иттал сов аьлча, уже мотт нисбала волу. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. ХьасбуналлахӀу ва ниӀмал вакил. Эци юха хьасбуналлахӀу ва ниӀмал вакил, хьасбуналлахӀу ва ниӀмал вакил хьаьжча. Къуръан доьшучаьрга царна тӀе вигар, Къуръан доьшуш хӀума дайта мегар ду, АллахӀ волийла. Сусуркаев, Дала Ӏалашвойла, брат. Массо а Ӏалашдойла вай. АллахӀ лардойла вай. ХӀун дина? Шийтта чу кхаьчча дуьйна, ша долу суннаташ, фарзаш, ламазаш дора ша боху. Цул тӀаьхьа майрачунна дӀакъаьстинчул тӀаьхьа фарзаш бен ца деш яц ша, хӀинца хӀун дан деза ша? Вай оцу да вац ша, Дала шадолу суннат хӀума майрачух доьзна хилла те, хьан АллахӀ цул хьан хӀума юкъаметтиг ма ю оцу майрачух хьуна цхьана метте, «ولا تزر وازرة وزر أخرى». Цхьаммо кхечунна мохь хьур бац, къа а хьур дац. Хьан хьайкаш ма ду, ахь цо хьо ялсамани чу юьгий ца юьгий дан ма дац, ахь Ӏайха хьан Ӏибадат деш, хьайн ламаз деш, хьайн марха кхобуш, хьайн дех, хьайн кӀелахь даккха ма деза ахь. Цундела, иштта мегар ма дац: «قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم», ахьа ала шу дайш, доьзалш, я хӀусамнаной, ва шу гергара нах, шу даьхни, кхидерг, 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 шадерг, «أحب إليكم», шун дукхах деза, «من الله ورسوله وجهاد في سبيله», АллахӀах, цуьнан элчанах, Делан юкъахь къахьегарал дукха шу дезаш хӀун ду? «فتربصوا حتى يأتي الله بأمره». Шу хьоьжуш Ӏойла АллахӀ шен бохам бахьа шуна тӀе дукха кхаччалц. И шадолу второстепенно хила дезаш ду иза. Хьо адам дукха дезаш лахь Делан дуьхьа хила дезаш ду, адам ца дезахь Делан дуьхьа ца деза дезаш ду, цуьнгара долу хӀуманаш царна. Цундела АллахӀ везар, цуьнан дин дезар, цуьнан элча везар хьалха хила деза вай. ТӀаккха дерриг дахар ирсе хуьлу. Амма майри бен кхин хӀума доцуш санна лелаш болу зуда, массо а хенахь хьерабевлла, ревновать деш, ваха, сийца, и цунца ша дӀакъаьсташ, дерриг дуьне шен доьхна баьчча, дац иштта хӀуманаш. Иштта безам а иза латӀа болу безам бац иза. Иза иштта стаг валахь цхьа зудчо тӀаьхьа ваьлла, иза шега ца еача, ва и ца яьлча, цунах ваьлча ша лийр ву моьттуш, хӀан-хӀа, хьан гӀуллакх чӀогӀа тиша ду ледар догӀун. Иштта хуьлуш дац. АллахӀ дог, АллахӀ везар, цуьнан дин дезар, элча везар, и хьалха хила дезаш ду, кхин дӀа долу второстепенно хила дезаш ду уьш. АллахӀа, АллахӀ Ӏалашдойла вай. Духьа ламаз а лаьцна хьахдийр дара, я бо, цхьаболчу масийтта ламаз дан деза бо, хӀан. Духьа ламаз уггар лахарниг ши ракаӀат ду. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз динчул цхьа сахьт, ах сахьт даьлча хьалаболу иза. Цул тӀаьхьа делкъа ламаз дан хан хилли цхьа 10-15 минот йисинчу хенахь, цу юкъахь долчу хенахь, муьлххачу хенахь, хьайна ши ракаӀат цхьа ламаз дийр ду ахь, хьайна ши ламаз дийр ду ахь, хьайна кхоъ де, хьайна диъ де. Диъ ламаз де кхаччалц, диъ ламаз дечу бархӀ ракаӀат хуьлу, кхо ламаз дечу ялх ракаӀат хуьлу уьш, ши ламаз дечу диъ ракаӀат хуьлу, цхьа ламаз дечу ши ракаӀат хуьлу. Иштта хьайн товда, и дайша шух хьайн ламаз динчул тӀаьхьа дегӀа меже ша ду хьакъ дӀаделла аьлла ду-кх. АллахӀа тавфикъ лойла вайн, чӀогӀа дика ламаз ду иза. Суннат. Я со хӀинца, со аравала веза. ТӀаьхьа цхьа хаттар жоп делла со аравала. Зудчун позвоночник нисъян зуда карош ца хилча, боьрша дагана тӀеха мегий цунна? Зуда цигахь яцахь мегар ду. Иза лазар ду, мегар ду, цу тӀегӀанчул тӀаьхьа уллехь махьрам хила веза. Цхьа ду, шолгӀа, дезачуьнга бен куьг Ӏотта ца деза, الضرورة تقدر بقدرها. Гайта езачул бен меттиг гучаккха ца еза. والله تعالى أعلم وأحكم.